Hello, Naga Business and Solution. Ami khan aji ahi kena ase Thaikhu Village, Block 2. Etu mati tu direct road touch ase de. Road touch para around 100 feet nishina ase. Etu ase na. Etu gari thik ja ase tu ghas, etu tak ase. Etu 120 nishina tu hoi jabo feet tu na. Apni khan etu petrol pump khuli bole bhal hobo. Etu tu direct road touch ase. To etu Thaikhu Block 2 te ase, thik Assam Rifle la camp etu ase de. Aro etu Thaikhu village la cemetery etu ase. Cemetery la next. To apni khan sabo koile tu etu ase boi. Aha jawa kura time te apni khan eni sabole paribo. Mati tu khali plot ase, 60,000 square feet na, 60,000 square feet. To JCB marile tu plain olai jabo. JCB marile tu etu sapha kuri kena council khan ke request kuri etu apni khan nijor kini kena poisa thaka manu para etu bhal bhal lagai dibi yate na. Yate osor te hoile bi aru etu tu khali hoi jabo. Eneka kurina etu direct 60,000 square feet lamba ase de. Road side tu around 120 feet tu hoi jabo, 120 feet tu hoi jabo road side te. Olop eneka tera ase na. Hoile bi sida jaile tu 100 tu hoi jabo. To lamba phale tu phale tak ase, wall de kena eneka tera kurina, oh, tate aro tera ase ghor tok. To full etu niche phale tu boundary wall dali kena ase. To duita rasta ahibo, tate para bi ekta rasta gusibo, etu direct road facing te ase. To apni khan etu ki kuribole pare koile tu, apni khan etu rental apartment dangor dangor complex banabole paribo. Front side te tu petrol pump banai dibi. Kiman lamba ase na, back side te tu rental apartment banai dibi. Ek pura ase, ek pura aro 2000 plus square feet ase aro. Ek pura ase de, ek pura plus. To total square feet tu 60,000 square feet ase, 60,000 square feet. To kina time te apni khan bhal para checking kuri kena dibo na. To ek pura tu ase. To eku dispute nai, boundary phale na, boundary simna simna sob wall di kena ase, kinar kinar te. Aru tate phale tu rasta manage kuri kena ase. To etu lump sum bi nohoi, square feet te 250 rupees de. To Thaikhu village te 250 rupees pa ba tu sosta ase. Apni khan etu road touch te enka napabo, moi sida etu koa ase. To ek bigha, ek pura plus ase, 60,000 square feet. To ek pura tu kiman thake? 57,600 square feet thake to. Etu road touch ase. Aro etu main road connectivity ase de. Etu Thaikhu aro Rangapahar la road connectivity etu main ase. Rangapahar tu etu ase. Etu army la camp na. Aro railway station tu, railway track tu tate ase age te. To cemetery la next te ase. Thaikhu village la cemetery next. To aha jawa kura time te apni khan bi sabole para, ami ke namatile bi na. To interested thakile tu Naga Business and Solution te contact kuribi. To lump sum bi nohoi, mot pura direct 1 crore 50 lakhs rupees, 250 rupees per square feet. Slightly negotiable de, iman bishi bi nai, but slightly negotiable. To interested thakile tu Naga Business and Solution te contact kuribi. Contact number dibo 7005170189. Alag number bi dibo 8413954173. Etu tu village patta under ase. Village patta bi banai kena ase. Apni khan kinibo koile apni khan la naam te transfer kuri dibi. Aadhaar card aro ki ki documents di kena na. To etu ami khan process kuri dibo. Apni khan kina manu sure serious buyers khan ahibi. 1 crore 50 lakhs, 60,000 square feet de, road touch. Aro etu commercial place ase na. Cemetery la next te ase, rental apartment dangor dangor banabole pare niche te na. Aro rental apartment banai di kena rent rakhi dibi. Iman Thaikhu area te tu manu rental khan tu demand bishi ase. Aro etu tu, etu main road ase we. Army la camp ekta ase. Hodai army khan la thanda pani, hawa pani bhal sabole paribo etu para. Etu road touch ase direct na. Road touch tu dangor ase. Moi dekhai dibo. To interested thakile tu Naga Business and Solution te contact kuribi. Contact number dibo 7005170189. Alag number bi dibo 8413954173. Aro ekta bhal tu duita road connecting ase de. Moi etu dekhai dibo, apni khan sai sabi na. Etu Bolero ja ase na, Bolero ja para road ekta jai. Moi dekhai dibo de. Manu khan bi etia ghor uthai kena ase. Direct rasta jai. Aro boundary tu iman tak ase. Asol tu tate tak tu jabo na. Le tate tu ki kuribo etu tu? Etu tu public road te di dibo. Asol tu iman tak ahibo. Hoile bi ami la hisab te tu iman tak kurishe. To etu tu road di dibo. Road na. Hoile bi kun kinibo, iman tak tu post lagabole pare na. Aro takhan village authority khan pra extend kuri dibi koile tu tate tak tu jai jabo. Iman tak tu ahibo lage rasta tu. Hoile bi apni khan by chance loise koile tu rasta tu rasta ase na. Iman tak tu ahibo. Etu pra sida kati kena na. Etu tu 100 plus feet hobo, 100 plus feet. Etu ase. To petrol pump khuli bole to bhal hobo. Etu pra rasta jai, rasta connecting ase, rental apartment banabole pare. Etu ase de. Gari bi kiman aha ja kura ase sabi to. To apni khan etu kinya time te mati lagai kena leveling spot, etu spot banai di kena niche te gari parking kuri dibi na. Rental apartment dangor uthai dibi. Rent khai thakibi, etu kobo. To etu village patta under te ahe de, Thaikhu village block 2. Oh, Thaikhu village te ahi kena ase to. To etu apni khan interest thakile to Naga Business and Solution te contact kuribi. Contact number dibo 7005170189. Alag number bi dibo 8413954173. Ai tu nisna alag alag bacha sabo kile ami khan la YouTube channel te jabi. Dam alag alag, mati alag alag jaga alag alag spot te di kena ase. Apni khan ami khan la channel sai kila nohoi kena subscribe bi kuri dibi, share bi kuri dibi. Aru ami khan ke, apni khan jite mati bisar bole napai na, video bishi sabole napare koile ami khan ke phone kuribi. Ami khan apni khan ke dekhai dibo. WhatsApp te pathai dibo. Ki budget lage ase na. So thank you so much, Naga Business and Solution. 1 crore 50 lakhs olai de. 60,000 square feet te 250 rupees per square feet. Slightly negotiable. To bulk pra bika ase. Aru Thaikhu te to enka 250 pra ba to sosta ase. To bulk pra bika ase, apni khan interested thakile to contact kuribi. Thank you.